လဲဆိုတော့ တရုတ်ကနေပြီးတော့မှ Arakan Rohingya Salvation Army ARSA အဲ့ဒီ ARSA ကို AK-47 အလက် 5000 ပေးဖို့လုပ်တယ်။ AK-47 အလက် 5000 ပေးမယ်။ တရုတ်ကနေ ARSA ကို AK-47 အလက် 5000 ပေးမယ်။ ဘယ်လိုပေးမလဲဆိုတော့ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပေးမယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် Ji, alhamdulillah, onora yián to bágge itar hotá fúni faijjó. Onorare cúndor gorí kessú zoruri hotá hoiyum buli añára acá gorir. Ite ki hoito sadde, ki buzaito sadde, incállah onorare hoiyum buli añára acá gorir. Onorare cúndor gorí añára fúnaiyum, incállah. Toi onora cúndor gorí añára fúni fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 12 tarík, 11 mac 2025, onorar muúntu házir íba yián alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beci beci cúkuriya. Añára, onora Rohingya zatiye nizor koumolla zatilla báfi faridde, yiánor beci beci cúkuriya gorir. Te onora cúruttu ekkán gorí fúni faijjó, ki hoito sadde yián. Te ite ki hoito sadde yiánore añí cúndor gorí, clear gorí onorare zeddúr fari eddúr añí onorare buzái diyum. Te incállah onora fúni fariba. Te ar de asé kessú hotá, dusára hotá óilde, ehón Mog bagiye beca beci ocántir mazé fori giyé goi dehá zar. Bormar military óite, Mog óite ferecanir mazé fori giyé de, inor babote incállah kessú hotá hoiyum buli añára acá gorir. Tóile añí ehón cúru gorí félai, hotá lamba no gorí. Agottú foila cúrur mazé ite ki hoito sadde sai. Ite ki hoito sadde yián añí onorare fúnai félai, hoi félai. Toi añí tar hotáre añí bála gorí félai, zeddúr fari eddúr onorare buzái diyum buli acá gorir. Onora cúndor gorí fúno, fúnile onora buzi fariba. Toi ki hoito sadde fúno age. Yián to moijjó itar hotá fúniso, ite ki hoito sadde sai. Ite motamuti ki zubanottú ki niyala de yián ekkán gorí age añára fúni sai. လဲဆိုတော့ တရုတ်ကနေပြီးတော့မှ Arakan Rohingya Salvation Army ARSA အဲ့ဒီ ARSA ကို AK-47 အလက် 5000 ပေးဖို့လုပ်တယ်။ Ite hoito sadde foila cúrur mazé, buijjó, ite hoito sadde Arakan Rohingya Salvation Army hoódde hítarare Cinaye de asé 50,000 AK-47 dibo hon hoiyóre, mani ki der hon hoddúa. Hotá buzi faijjó né? Te kiyólla dedde ya fúni sai. AK-47 အလက် 5000 ပေးမယ်။ တရုတ်ကနေ ARSA ကို AK-47 အလက် 5000 ပေးမယ်။ Mani 50,000, 50,000 AK-47 Arakan Rohingya Salvation Army re dibo. Hén hoódde ite, baade ki hoito sadde sai. ဘယ်လိုပေးမလဲဆိုတော့ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပေးမယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာလောလောဆယ်တက်နေတဲ့အစိုးရက Ite hotá beci saf gorí hoór, adiya fúnda ite to moijjé itiya. Toi Cinaye dibo de bole Bangladecór assúra loiyóre miliyóre dibo hén hoór. Bangladecóttu mani ki, Bangladecóttu aiyóre dibo hén hoór de eri. Hotá buzi faijjó né, lamattú itar hotá hoiyum, ite iín kiyólla hoódde iínor babote añí incállah hotá hoiyum. Fúni so age. အစွန်းရောက်တဲ့အယူအဆရှိတယ်နော်။ အဲ့ဒီအုပ်စုနဲ့အစိုးရနဲ့ညှိပြီးတော့မှ ARSA ကို AK-47 အလက် 5000 ပေးမယ်။ အဲ့တော့ ဒါကြောင့်လည်း အဲ့ ARSA ခေါင်းဆောင်က ရခိုင်ကိုသိမ်းမယ်ဆိုတာကို အဲ့ဟာကို ထုတ်လာတာ။ ထုတ်ပြောတာ။ အလကား Mani ki héndilla ARSA gonsong ore dibo de, mani ki Rekan Brene yiánore mani ki 300 goríbolla dibo, hén hoito sadde. Toi kiyólla dibo de, kiyólla goródde, iín sai, ite ki hoito sadde fúni so age. ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ တရုတ်ကနေပြီးတော့ AK-47 အလက် 5000 ပေးဖို့သူစီစဉ်ထားတယ်။ ဘာကြောင့်စီစဉ်လဲ။ အာရခ Toi mani motamuti Cinaye de asé héndilla assising goijjé de 50,000 AK-47 Arakan Rohingya Salvation Army re dibo héndilla tará assising gorí félaiye hén hoódde. Toi baade ki hoito sadde sai. တပ်တော် AA ကိုချေမှုန်းဖို့ တရုတ်အနေနဲ့က ဒီအာရခတပ်တော်ကိုပါ အဲ့ဒီပုံစံနဲ့ချေမှုန်းပြီးတော့မှ နော်၊ ဒီရခိုင်မှာ သူတို့အလိုကျ gas pipeline တွေ၊ ကျောက်ဖြူစီမံကိန်းတွေကို ဒီကောင်တွေကကာကွယ်ဖို့ ချုပ်ကိုင်ဖို့ ဒါလုပ်နေတာ။ ဒါကြောင့်တော့ အာရခတပ်တော်အနေနဲ့ အရေးကြီးတဲ့အချက်က ဘာလဲဆိုတော့ ဒီတရုတ်ကနေပြီးတော့မှ ARSA ကို ဒီလိုလက်နက်တွေ ပေးလိုက်တယ်ဆိုရင် ဒါက ရှင်းရှင်းပြောရရင်တော့ နော်၊ ဒီ ဒီအချက်သည်။ Mani, itar hotáttu aiyér de mani ki, yar age de asé héndilla, Cinaye de asé Mog bagi loiyóre, goríyoré Cinar gesór ziín niki mal samana asé, híin loiyóre mani ki sóoli faribó buli tháijjil. Tháijjil de héçe, mani mutamuti betal ói giyé goi. Betal ói giyé de Mog bagiye, itar hotáttu buzái diye, i Mog bagiye ehón zettór mazé Amerika loi link diye mottor, ite hoitó saádde héndilla Arakan Rohingya Salvation Army re héndilla 50,000 AK-47 diyóre de asé, mani mutamuti ki goríbo saádde, ya, ite ki hoitó saádde sai. ဗမာနိုင်ငံတင်မကဘူးနော်၊ ဒီကျောက်ဖြူရေနက်စီမံကိန်းရော၊ နောက်တစ်ခါ အမေရိကန်ရဲ့လုံခြုံရေးပါ ထိခိုက်အောင်လုပ်လာတယ်ဆိုတဲ့အတွက် ဒီအချက်ကို ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့မှနော်၊ ကာကွယ်ဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ တရုတ်ရဲ့အကြံအစည်က ဘာပြောလဲဆိုရင် ဒီနော်၊ KIA ကိုလည်း နာမည်ပျက်အောင်လုပ်မယ်။ Ya, fúna no goríbo, añí tuáñrare clear gorí cúndor gorí óre, incállah, ya hoó hotá hoiyúm, onora fúni faribá kessú. Toi, kiyólla aiccé de, iín tuáñrare ya sáf gorí óre buzái di. Ehón Cinaye zettór mazé Amerika loi óre zettór mazé Mog bagiye de asé, hoñsor oitte sar, ehón tuáñra social media mazé beggúne fúnor, Cinaye bóle héndilla 50,000 Arakan Rohingya Salvation Army re mal diyóre, Bangladecor ar en dustú tiyaiyóre mal di baade Arakan iyanore 300 gorí de asé, Cinar ziín niki sime kemp ókkol asé, ziín niki gesor mamala asé, híin sóoli bolla Cinaye 50,000 AK-47 dór héng hoiyóre ite itar koumore mani ki añárar héçe uggúa fam de duwa, onjali de duwa, itar koumore ite onjali de, ite hotá hoódde Borma hotá, ite honó Makka tara hotá no. Ite uggúa Mogor uggúa samej dul óibo. Ite yián hoitó saádde kiyólla héng hoitó gile, itarattú ehón dor dóri giyé goi. Eçe honó Cinaye honó AK-47 dibo hoódde héndilla no. Noóile eçe yar age 26 tarík Októbor, 26 taríke ziyán niki mamala deikké, itara hálotor zettór mazé zetará itara dekér, Arakan Rohingya Salvation Army re, itara tupi óite, itara hátiyar óite, itara lora zara zettór mazé deikké, itara ya hotá hondilla banaibó de, koumore hondilla uskani dibo de. Iínore muúntu tuli dóredde, koumore de asé héndilla, ki dedde, zal mari dedde ite. Ite óilde uggúa Mogor dhula, dhula. Dhouwa maraiya. Hotá buzí faijjó né? Zindigir mazé yián no buijjó de báiye, Arkanor kéla beci hotornak kéla ibá. Arkanor mazé Mog bagiye Amerika loi miliyóre Arkanore kobza goríyore hókumot gorí faribó hoódde hín tuáñrar demagor mazé biccác no de, ar ziín niki, ki hoóde? Kóibere nengere Allah dhakor. Nauzubillah. Tuáñrar fora dhakor. Ham no dibo tuáñrar foraye. Cómor entezar goró. Tuáñra zaibolla honikka fot no faiba. Tuáñra yar age goijjíla, ya ar mottó cúru goijjó. Rohingya hoi nam diyóre héndilla maa boin decóttu, farattú, héndilla but buri buri, tiañ loile lo, no loile no lo, Mog bagi só miliyóre de asé. Manúic ókkol bar gorí niyala di diyóre mari felodde, Malaysiar hañsar mazé ai but dufai diyóre mari felodde, onorar felain duniyaiye dóri farer. Hotá buzí faijjó né? Te hínor babote faille añí incállah hotá hoiyúm. Tóile bái ain, Arakan Rohingya Salvation Armyr bana uggúa lara zara deikké de, yar age de honó no deké. Ya uggúa lara mazé zodi Mog edde Borma zodi fool ói giyé de gile, aiyédde bosór, ya 9 bosóror giya na goijjé de, aiyédde bosór 10 bosóror giya goillé de, itará de hoore soore beggún faihána gorí félaibo Allah. ARSA hoóde híinore hom buijjó tuáñra, ARSA hoóde híinore tuáñra social media mazé eçé hodún dóro ya, mula hákor dorot asé, mula hoódde ya, baade more zendilla mone hoó hendilla hádis duñródde ya, hotá duñródde ya, samdhaço maincór fuain, ya fúni sa ki hoó sa. Buzí faijjó né? Tóile yián to tuáñrare arekkán hoiyúm hotá, arekká hotá fúnaiyum, yiáno fúni loiyó. Toi Mogor zubanottú ki niyelodde, onora fúni so, onora fúni saile buzí faribá. Toi kiyólla hoitó gile no fúnile keéngorí buzíba tuáñra? Yián to hotá, itar hotá iín yar age moto tulle né, itaré zuban dedde. Ite hoiyé de yíanor mazé zuab dette hoilla gorí zuab de só, kuñirore gorom faní faijjé gorí. အေး ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ဖျက်ဆီးလိုက်မှ ဖျက်ဆီးလိုက် ကျွန်တော်မသိဘူးပဲ။ ကျွန်တော်တို့ နောက်တစ်ချိန်မှာ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ARSA က သိမ်းပိုက်သွားရင် အဲ့ဒီအပြစ်ဟာ ဘယ်သူ့ဆီမှာရှိလဲဆိုတော့ AA ထွန်းမြတ်နိုင်ဆီမှာ အပြစ်ရှိတယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်၊ ညိုထွန်းအောင်မှာ အပြစ်ရှိတယ်။ ခိုင်သုခမှာ အပြစ်ရှိတယ်။ မင်းအတွေးအခေါ် Ite hoito saádde, foila cúrur mazé yar age ekka ammáttu dimottu hoilam bála tuáñrare. Ite hoito saádde Arkan Preni yíanore, Rekan Preni yíanore, ARSA ye zodi kobza gorí felibo de yían dahá zar, kobza goille iínor hosúr banaibó de, nam dóijje de hína, Kuñittuka, Kaintuka, Sonutuka, Loçatuka, Adiya Funda, Dolu Mariya, baade maa baf forok gorí zina nam dóijje, e híinore nam dóijje de, ítare ar zone zuab de dóilla gorí hoó. ဒီလောက်တော့ ရှိုးလိုက်ရင် မင်းက ချောင်းထောင်ထဲမှာ ရှိရာဇာ ကျွန်တော်မင်းဘိုးမ ဘာဖြစ်လဲ အာရခနိုင်ငံတစ်ခုလုံးကို ARSA သိမ်းသွားလို့ရှိရင် Ítara hondilla thek mari ore hotá hoiyé de honde. Hontú taiyóre hoçé, hontú tai neeliyóre Borma goródde, kiyólla goródde, añárar Arkanor mazé ziín asé híin ki buli buijjós, ki buli dhaijjós, héen hoódde, ítara thek mari ore Borma torma hoódde. Baade ki hoitó saádde sai. Ekkán ekkán mone hoó lamba mone hoó kiyólla híin, lamba mone hoó kiyólla híin, ar ekkán media tuli ditolla. ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်၊ ဒေါက်တာညိုထွန်းအောင်၊ ပြန်ကြားရေး ဦးခိုင်သုခ၊ ဒီလူတွေကို ဒီလူတွေကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ မင်းပြောချင်တယ်ပေါ့။ ငါတို့ အာရခနိုင်ငံတော်တစ်ခုလုံးက ARSA လက်အောက်ကျသွားရင်တောင်မှ ကျွန်တော်တို့ ဗိုလ်ချုပ်တို့၊ ဒေါက်တာညိုတို့၊ ပြန်ကြားရေးဌာနက Ite hoitó saádde tui Borma goródde, yián de asé, ARSA ye kobza gorí felaibó, tui de asé, mani ki, híinor hosúri, mani ki, bocór thaim nai, kuñttu thaim nai, baade, hát zuana kaintuka, ítara thaim nai neki na ekka hoór ite. Nam toratori fora zagói, Moksud ar nam to toratori fora zagói diyo. Baade íinor hotá tui hoódde, yá fúni sai ki hoódde yián. ခိုင်သုခတို့ အပြစ်နည်းနည်းလေးမှကို မမြင်တာ မင်းသိထားဖို့ကောင်းတာက မင်းသာ 24 နာရီ ဘိုးမအဖြစ်နဲ့နေလိုက် ဝါ Ite hoitó saádde 24 gónta Borma gorá uzor diya tái faribi en hoódde. Ki hoitó saádde, ite 24 gónta uzor diya tái faribi de ham no óibo hoódde. Baade ki hoitó saádde sai. စိတ်မခံနဲ့ ငါတို့ အာရခနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေက ပညာတတ်တယ် လကမ္ဘာမှာတောင်မှတော့ Ite hoódde, hondilla gorí hoó sa hotáre. Ite hoódde, Arkan Prenor mazé añára hoódde foñyaci ókkol, elómdar ókkol así en hoódde. Uitaré thek maredde. Hotá buzí faijjó né? Ki hoitó saádde? Arkanor mazé añára así de híin goru sóol noó, itar hotá to idu añára hono goru noó, añára insán, añára yó foñya ola, elómdar manúic ókkol ere Arkanor bútore moijjé, idu itaré buzádde. Hotá buzí faijjó né? Baade ki hoitó saádde sai. လကမ္ဘာကို အခုရောက်နေပြီ ရခိုင်သားတွေနော် မင်းသိ Itar hotá to ite hoitó saádde, mani ki añárar elómdar ókkol héndilla bidecór mazé, Nengengrar mazé, beci dure dure zaga zaga zaiyóre foóñs goi tui hoói ói faros né? Borma gorot táikkos, tui hono hoói ói faros né? Héen hoódde, kiyólla faredde? Ítarar bútore baade aró hoó ki hoitó saádde. ကြားဖို့ကောင်းတာက ကမ္ဘာမှာတစ်ယောက်ပဲရှိတယ်။ ဘယ်သူလဲသိလား။ ငါပြောပြရမလား။ မင်းစာအုပ်နည်းနည်းဖတ်လိုက်ဦး။ Meliyóre saáge hoódde. Kena saá ta meliyóre saáge duniyair mazé añárar elómdar hoçé hoçé giyé, hoçé hoçé no za, keén keén gorór buijjó né? Tóile yá ite ki hoitó saá, ite lamot tará hotá hoiyé. Ite hoitó saádde añára ziín niki así híin añára koinno, añára mani ki manúic. Hotá buzí faijjó né? Tui mani ki kuegra gorí do, tui mani giya gorí gorí wala zu goródde tui, Borma gorí gorí táikkos de. Héndilla gorí thek mariyóre hotá kiyólla hoibar de edún, soga gorí hotá kiyólla itará hoibar en goile, itarattu elómdar asé de híinor itará fraud feel gorí faredde kiyólla gorí gile Moge, itará beggúne ettefak unity hoódde híba asé de tolla. No? Tóile añárar gún kiyólla? No, no, honde, añárar Suleiman sáb uggwá bandile, e sattar mazé, aite sattar mazé council, ARSG council, baade, National Defense Force, baade Etadullah Force, Hangiya Force, Baade háñkir magir fous, beggún Rohingyattu 117, 18 tonzim asé bóle. Te itará híin hoibar de kiyólla hoilé, tuáñra giróssor uzon buzí sure hát bar bana hoddúa, e giróssor uzon buzí sure hát bar banatte. Tuáñra ite eçé aró hotá hoide ki hoónne? Hotá bicí, ite bicí taim maijja gorí hotá hoiye bái. Wallahi, itar hotá in fúnile gaar keñ bor mara zabe dhari. Buijjó né? Rohingyar bútore héndilla tokdokka beça táke, uggwá maiyafuain dóra yó gotte, tuáñrar maiyafuain lebuan goijjé dite, wallah biccác goijjó ya, hotá lamba óiye de, bari gorí haçi órai niduwa. Ite hoitó sar tuáñrar maiyafuaindor hé durudda kinai, tuáñrar Rohingyar to nai hén hoddúa. Te tuáñrare hoi kiyólla farer, tuáñra hoi kiyólla farer de tuáñrare. Ya idún Mogottu matá sil hári kiyólla hoi giyé de, tuáñra buzí faijjó na, tuáñra to giyé de tuáñra. Rohingya lidar ókkol de tuáñra loi de na. No, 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 tuáñra illa no buzó. Buzí faijjó na, tuáñra héndilla no buzó na. Eçé hono ekkán Cinaiye mal dibo no dibo, ín tarár bútore. Itará noiya noiya hotá ókkol tuliyóre social media mazé tarár koumore bama tuli de dua. Pam mari de, pam mari de, zonore zonore. Oi, petrol mara hoddúa, petrol mari de tarár koumore. Hotá buzí faijjó na? Itará añára zodi ki añára yián Rohingyare baijjai niyala di bili baade, añára Mog military niyala di bili baade, añára dasa Arkan yián dóre añára kubai ngosok gori ore añára dasa ekkán dec banaiyum héndilla taijjó, tuáñra dasa héndilla bama goriya Mog bagir, bama goriya Rohingya zin asé hín héndilla taijjila Mog ore, tuáñra control gori ore dasa Rohingya fargare bela suru goijjila, manúic guru suda nai. Maincór suk kúli giyé goi, maincór akol demak fari kúli giyé goi. Hotá buzí faijjó na? Ya ki goródde ehón só tuáñra. Tuáñra zar zar beçi aile zar zar giyale tar tar ham gorór, Mog bagiye hoçé hána hoçé ki tará 24 gónta tará dec Arkan híyanore kobza goríbolla fikirot, tuáñrattú 24 gónta ar zonor sodora goríbolla, ar zonor bama goríbolla, ar zonor fudu funde dunguribolla, tuáñrattú fikir yián. Hétolla tuáñra honó ottór mazé Rohingya lidar hodin unsuccessful ói no faribá tuáñra. Omromú ói no faribá. Kiyólla mane tuáñrar bútore zar zar bote tattú tattú lidari foronama, sit foronama, añí lidari mar hotá. Tuáñrar dóilla lidar hétarattu nai, hétara hozon neille, Mogottu hozon neille, tuáñrattu hozon neille. Ó Bangladecor mazé théngana ne hor hor hoi diba. Ó Allah, kiyé fulot sora gola dibo ne, kiyé kiyé gola dibo, nam dóri no fariba, nam dórile tuáñra mari félai dibo. Hotá buzí faijjó na? Beçi bugol loile gúm zai fariba, tuáñrar ham nai, tuáñrar SPR di diyoi. Buijjó na? Eçé kessú ham óibo de, ham zoriya óibo de, yián tuáñra beggúne zani faijjó. Eçé Mog edde militarir matá sil háni giyé de kiyólla yián tuáñra buzí no faro. Arkanor mazé hodún nizor time ore waste gorí, nizor blood ore zoraiyóre, nizor bou fuaindor muk no sai, nizor maa bafor muk no sai, beçiyaindor fati gúm no saiyóre, kurbani di feli baade, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoódde, hétara kurbani didde, kurbani zoriya aijja Mogottu, Bangladecor sorkarottu, Bormar sorkarottu, hár uggwá departmentottú aijja matár mazé bari háiye de, honilla mattullor bari háiye bar, ó 26 tarikor mazé zibá lorasora goijjé, ei ibár zoriya mamela ín beggún uçí aiyé de. Aijja kalla Cinaiye hátiyar dibo hoiyére, kiyólla hoiyére de, kiyólla hoiyére de, kiyór zoriya hoódde, eh? Na dile tiya bade. Maincé lason tason de de, wáhin nasi baicce mazé nasa zodi beci fit óile, maincé 500 tiya, 200 tiya bonus de de. Yá yó Arkan, ekka mesal ekkán betel mikká gorí dile yó buzí falla hoitó sai de. Arkan Rohingya Salvation Armyr horkot to lor ói giyé goi. Ehón Mog bagiye political rile fire félaiye, Rohingya hoto maiye Rohingyare Mog banai félaiye, dormo hara gorí félaiye, itara Mogor uzu giye goi, itara hona hota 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 héçe Arkanor mazé Rohingya asé buli hoi, tuáñrattu Arkan Rohingya Salvation Army ttu ki gorá foribo? Tuáñrattu acá gorá foribo, héçe din asé beggún Mog ói giye goi, héçe kessú kessú asé din baade, héçe kessú kessú asé din añára hoi fari beggúne mili héçe ella hoto no táibo, nizor hók korba indore muhabbot goré de héilla bái, añára beggún Mog ói giye goi. Tóile kiyólla Mog ói giyé hoité gile, Kuran ar de hádisor mazé yián nai de, onnán hoité gile, tuáñra moloi ókkole córiyot duñraile faribá de, Allar nobir, Allar Kuran, nobir hádisor mazé yián nai de, kafer nizor musolmanore kafere zulum gore de, hétolla dua magibálla honó ekkán ki nai. Córiyotor mazé ezazot nai. Allar nobiye hoói no de hotá yián. Allaye hoói no de to. Buzí faijjó né? Te hétolla onorare hoitó saidde Rohingya zati baf báiyain, eçé yala tuáñrar faát arekkánot zai, arekkánot zai, ekkána gorí gorí bicí no hoiyum, barir mazé fúrai felaiyum, entú tuáñra foto só ekkána gorí gorí, ziín niki Salamonne futu mutu hoiyóre ziín niki buzí de mottó manúic eri di buli hoiyóre ziín niki hátát tara hottún tuli ainné tuáñra koumor muúntu tuli dórar ki añára addí be detail hoddúr faiyó tuáñra sóiyi tuáñra manúic ín eri di de hín ki hóbor faiyó ki hóbor no fo. Tóile Arkanor bútottu zasai basai goríyóre héntu kessú Arkanor bútottu hóbor hoiyé de héndilla mozin mui onoráre zanai demor, manúic ín eri dibálla niyalaiyé de no, ín dase buzí dongor kemottu manúic ínore 3 mail ne 4 mailor mazé aniyóre aijjé de. Toi héçe kiyólla liyaijjé, ondú kiyólla ekká liyaiyér, Mok kiyólla ehón Mondur uzu daraiyér. Tóile yián kessú tuáñra buzí tuzi faron né? Buzí no faille añí tuáñrare buzái di. Ehón Bormar militariye hoódde ki, tuáñra Arkan eri dile do, noóile añárálle korodor gorí, tibidorore boile boiyó, añárattú bút gora forer, noóile tuáñrare añára zani felaiyum. Eçe zaille óigiyoi goi, kiyá, Tepuror kiyá, Copuror kiyá loiyó óigiyoi goi. Yala desor Rasidong, Busidong zettót mari farottó iye, itará hoi faijje de, Bormar militariye eçe mizail mari faijje, bout buzí faijje. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla itará ziín niki manúic ókkol ziyól hánattú niyalaiyóre, kewain loiyóre manúic ókkole eri der buli hoiyóre tuáñra ziín hoiyó, iín óilde zut mut hotá. Iín Mok bagiye duniyar matá háibolla, duniyar dase mindset goríbolla dase Mok bagiye ham iín gorédde. Tóile aijja tarár matá sir hána óigiyoi goi. Tará dhoilla bodhoilla hotá ókkol duniyar koumoré címa sára Arkanor mazé zulum gorér maincóre. ARSA-re maitto, ARSA-re bad diyo, ARSA-re hánna summa anar ore. Mok bagiye dase héilla Mok bagi tappo ókkol loiyóre, tuáñra deikkó dóla, dóla fari ola héilla hala kep puli ókkol tuáñra deikkó, ki ki hoódde online or mazé tuáñra tuli tuli, mazé mazé tuli tuli ani. Te hétolla meherbani gorí Allar waste tuáñra ziín báfor, bidecóttu tái, Saudi Arabottu tái, Bangladecóttu tái, Amerikáttu tái, Arkanor mazé ham goródde hétaralla abas dile tuáñra dase hétarare dóñr dóñr hétarare zulum goródde hétara tuáñra dóñr goré honikka no dhora. Allaye mari fare de, Allaye rizuk di fare de, Allaye dase izzot beizzot ín Allah di fare de. Ínoré añára biccác gorí. Tuáñra óilande zatiyo munafek, beiman ókkol tuáñra, doiyus ókkol tuáñra, doissa beçir fuain, tuáñra sañça faldonir fuain, sañça faldonir fuain óile tuáñrare fottí hotá buzá dir. Ín óilde nekar bar bole ziín asé, ín zodi moloi óileyo, dhoóñr dhoóñr elómdar óileyo, hítarattú hálalir uzu honó ottór mazé, Kuran edde hádisor uzu honó ottór mazé no zaibo. Ítarattú hámaká maincóre attack gora foribó, maincóre zulum gora foribó, maincóre zubanor duk diya foribó, maincór demagoré confuse gorí fela foribó, ín óilde hétarar ham. Ín baf mar hosúri, fuaindór tuáñrar hosúri hom. Tuáñra to buro ói giyói, tuáñrar baf ma de hoboror mazé, tuáñrar baf mare ki hoi farir né? Tuáñrar baf ma de hoboror mazé zaiyóre meri ói giyói. Tuáñra de ya burar loddur zun, zun, zun ói giyói, tin matá ói giyói. Híine goródde, gal gal goródde, boite dede. Hórati fuain, hórati ókkol, Saudi Arab boite dede. Moloir nam di, muftir nam diyóre, ARSA hoóde kafer, munafek, beiman dhakódde boite diyóre, tui kafer de hétolla ARSA ore kafer dhakódde, tui kafer no óile, beiman no óile, ARSA support goródde hétolla beiman no dhakíte, tui óilde hándani, tui de furana, furana tabbor fo tabbor tui. Buijjó né? Arkan Rohingya Salvation Army hoóde bagor fuain. Arkanor mazé sina lagai dite ekké de ki gorí saiyó tuáñra? Tuáñrar mar nek, boinor nek, Bangladecor tara loi, Mok bagi loi, military loi, sairá dhakóttu mari ore sairá fura di sairá na. No faro, no fariba. Háfez Ataullah sábe ze fuain niyala diye, ze fuain zormo diye, Arkanor mazé Islamor jahator zormo diye, honó ottór mazé behar no zaibo, bái, behar no zaibo. Buzí faijjó né? Há, tóile Háfez Ataullah sábe hoiyé de, yián hotá bisá no ór, ín beggún yahudi uçí aiyér. Háfez Ataullah sábe hoiyé de ki, yián hoité gele, Arkan yián fura Borma óde yiánoré endilla tukura tukura ói zaibo, zar zargá táke ói zaibo, hén hoilde yar age, 2015, 16 háñtar mazé hoilde pithibí thani thani fúni zagói. Íba óilde mumin, íba óilde Allar hás banda buzurg ókkol. Ítara sine, ítara deke. Buzí faijjó né? Allaye íbare háiyat lamba gorí douk, aram biyaram sehét Allah basai rakók, basai rakók. Añára sul zeto, héto íbar háiyat. Arkanor mazé aijja añárar Rohingyar zindigi fúrai giyé de ladi hánat, fiça hánat, nok bagi zulumot, Bormar militari zulumot hái hái accílam de aijja. E maincór fuain Arkanor mazé góliyóre nizor zan, mal, beggún diyóre Mog bagiloi loredde. E tuáñrattú hom ódde laiggé niki? Há? Hítarar hom ódde laiggé? Ar tuáñra ze maincé niki hítarare attack gorór, tuáñrattú ekkán gairot gorí zon no cínne, begairotor fuain ókkol. Tuáñra yar age de nam bazar di tiañ háile háiyo ókkol. Tóile yar mazé tiañ háile ókkol yar asé commander-ottú hálitte óigiyoi, moloi sábottú ya burháinna óigiyoi, age muútor maccíl yar asé Abu Ammar óigiyoi. Tuáñra begairot ókkol, corom nái, háiya corom nái. Kuran ó bana tuáñra zano de niki, hádis ó bana tuáñra zano de niki, gom hotá nái tuáñrattú, tuáñrattú yala ki hádis, hádis boyan dibar thaim, ki Arkanor hók loibolla thaim? Hei begairot ókkol. Corom sára biyakkúllar fuain ókkol, 24 gónta háilla galatte mor muúntu fañsán zon asé ki diba? Fatta razi goribi, hoçé honnát hoitte usal loi oktor fúnai. Tuáñrattú fuñdor mazé fa mai de goi de, tuáñrare hotá ín no fúnai di. Tóile hétolla badi ókkol, boddo ókkol, Rohingya zati, ma, boi, zedún asó, nizor hók olla tuáñra loro. Ar tuáñra hók eriyóre, nizor dec eriyóre, héndilla zodi Arkan decor mazé cánti tuwaibolla Mog bagir marer de héntu zodi zulumottú basibolla zodi soódda dile, héndilla doriyar mazé tuáñra dubiyóre moriba. Allaye hoiyé de nizor hók olla loriyóre moille cóhid, zodi basi táikte óile gazi. Ín hone hoiyé de? Allaye Kuran edde hádisor mazé hoiyé de, tuáñrare fat fat zora zora gorí fottín buzai dir. Toóu tuáñra buzí no farodde, yían tuáñrar gollot. Tóile yá Arkan agore hotá hoi, yá eçé Malaysiar mazé ziín niki manúic ókkol moijjé, eçé 26 zon hoiyóre lekér, ekkán 27 zon lekér, 14 zon manúic zinda faiyé, 70 zonottú ar gún tuwai no fa. 300 maincóttu diyan bot háñti giyé goi, ar diyan bot iín ki dubi giyé niki hon decor mazé uijjé goi, aijjó hóbor nai, talas gorar, Thailandor kermos goré de, tara Malaysiattú héndilla modot goré de héndilla, insánor modot goré de héndilla, Indonesiar héndilla, insánor modot goré de héndilla, party ókkol lamiyóre tarare talasi gorar mazé asé. Aziya tuáñra zodi Allar hókum nobir torika mozin zodi, Allar order mozin zodi tuáñra nizor hók goró de loitta buli tuáñrattú aijja eçé zaiyóre dubiyóre mora no foitto. Añí yián hoibolla saidde tuáñra moijjó de yián añárattú beci ferecani lager. Nizor koum hodún duk fadde dubiyóre mori giyé de añárattú ocánti lager de no. Allar hókumoré no manodde, tuáñra Allar orderoré no manodde. Allaye hoiyé de abe biyara mari uddo, decóttu lori no zaite hoiyé. Tuáñra lori zor goi de, yar mazé aba biyara maccé hoiyóre, aba biyara niya mazé aniya Muhammad loi zai no fari. Duniyai hoddé ekkán botton hoddé, eh? Ya Azarailottú zodi duniyare zodi yián botton hoddé, tóile Allattú hotó rokом óile hon lage? Allahu Akbar, nauzubillah, tuáñra duniyar mazé nizor hók anoré eri diyóre, nizor dai hoddé bazi ókkol añára onno faiyóre betellar mazé aigiyói goi de. Endilla táikte mone zindegi mo Allah Arkanor mazé horoliya hái mori, Mogor mara hái mori zaitam goi de, Arkanottú neli no zaitam. Kúda ki kosom, in dilor sáte hoidde. Arkanor furani, Arkanor hala dara loire, baiyon loi baadi hale, ó baadi, duniyar mazé sotto buru jago cítkale. E hín forana madde bazi ókkol. Arkanor keñsa mori sura mara forana madde. Ani bari. Eçé cúna di fat dile, in bekkún dabai diye, fani, soilot, ze torila asé, bekkún dabai diye. Arkanor kúcbu hodiba beci hóraf jinis bazi ókkol. Cúkuriya gorí hotá lamba ói zargói bái. Ekkán hotá onorare last time or mazé añí icára gorí dir. Bái, ene Arkanottú mujahidor azadir kúcbu ókkol aiyér. Añí hoitó saidde onorare, Arkanottú azadir kúcbu aiyér. Kúcbu íba lowa tuáñra nake tani lo. Toi nake tani loite ki gora foré, héçe kessú, Rule kanun asé, rule kanun híinore tuáñra cúndor gorí maintain goró. Ítarattú zodi kuitbó lage de óile, tuáñrattú zodi tará kuitbó lage de óile, tarattú ki lage? Ki tarattú dabai lage né? Tarattú ki háiddo lage né? Tará ki cúndor gorí soli fare né? Duwa bát hái fare né? Gúm zai fare né? Gúmor hotá bad di bóle, tarár gúm hoçé, hána hoçé, baáre zar zagat, táker zagat, gúm zar zagat. Abas der de, ar ekkanot maramari gorer de ekkanot. Ítarar uggúa aib no goijjó, aib goríbolla hoiddé uggúa duniyair mazé uggúa kumoror cánti asé, uggúa bilar cánti asé. Aib no goijjó bái, mesal dite in, añárar bái le hono giyale fon gorí dilo, wallahi hoiddé, ítarar cánti hodin nai duniyair mazé, 24 gónta hátiyar hátor mazé keptain na, bát hoçé, faní hoçé, fatta sára. Faile ar no faile ar eddur dorge kesa fata, fata, fata wagera, lota fata háiyore zindigi fura gorí Arkanor bodol alibólla giyé de. Etarare ken tuáñra 24 gónta ken tuáñra illa tes marat tákiba? Aijja tuáñra 12 lak, 1 miliyon maincór bútottu zodi bana 1 lak manúic zodi tuáñra Arkanor bútore zaita faille, tarare bol di táke buli tara aró eddur gorí no faitto né. Há? Hotá hoilé hotá beci lamba ói zaibo bái, ene arekkán tulile hotá ehón lamba ói zaibo. Hoi, asbab sára óile, asbab sára óile lorai gorí fare né, tuáñra asbab hone kalar bútottu siri siri gola dibo niki? Yar loredde, ekkana gorí loijje de, hoto zone dibolla iya fi mocuwara gorer, e héndilla mocuwara gorer de ni, Allah ye ar ekzonore héndilla matá demagot bola di, héndilla de de. Góror mazé neri tákile, boi tákile, no de. Rot lara fore, mehénnot gora fore, zahór ekkán ham goitte. Buzí faijjó né? Duniyar nezam ore sóna tuáñra. Allar ebadot goille jonnot fabi. Duniyar ham goille beton fabi. Nizor decor azadir ham goille azad fabi, dec fabi. Ín tuáñra no buzó? Eçé ya bana ya moloi ókkolore elóm bicí saf ói giyói. Arkanor mazé Mogore fara dhakar de yián olla buli eçé bicí maincé fotowa de dehá zar. Honó to bái, to bái. Ya eçé hoódde ki, kiyór, ki loi fotowa de hoór né? Hotá lamba ói zaibo de bazi. Ki loi fotowa de hoór né? Ó, tará to foran baza foré. Foran Bangladecor mazé asé de, tará to baza no foré niki? Ba tará to baza foré de niki foran? Nize fara giyé goi enko, Mog bagir dórmor mazé fara giyé goi de enko. Eddur óile buzí faijjó, cúkuriya gorí, hotá lamba ói giyé goi, bec kom óile maf gorí diyo, Allar waste ma boin baf bái, zodi hotá hoódde zodi tuáñr sóiyi lage de dekíle, ar uggwá báiyore foóñsai diyo. Ekkana like, share, comment goitte no fóraiba deri bái. Tuáñra ekzonor comment or zoriya, ekzonor like or zoriya, YouTube e aró 10 zonor, 15 zonor ede foóñsai dibo. Yián ibá, yián hotá hoiyé de beci bála hotá, beci gom hotá hoiyé, hár koumore foóñsai dibo de tolla, like, comment, inore dibolla no fóriba bái, entiya entiya no fóriba, modot yián goró. Akéri niyas foijjonto onolla, Arkanottú, Arkanor mazé udi saiyum. Udi saiyé de héçe de honikka no táke de dekíle yó, to etor mazé añára ene jamaijjum de. Arkan Rohingya Salvation Army ekzon tákile to añára fitna diyum onottor mazé. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala ma boin, baf bái, beggúnore zedún support gorí, comment goró, share goró, onorare beci beci añár torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.